Japon şirketi Science Inc., Mirai insan çamaşır makinesi olarak adlandırılan yüksek teknolojili spa kapsülünü resmen satışa sundu. Kullanıcının içine uzanarak 15 dakika içinde baştan aşağı temizlendiği sistem, mikro kabarcık teknolojisi kullanarak gözeneklere nüfuz edip yağ ve kiri arındırıyor, ardından durulama ve kurutma işlemlerini rahatlatıcı müzik eşliğinde tamamlıyor. 2,5 metre uzunluğunda ve 2,6 metre yüksekliğindeki kapsül, entegre sensörler aracılığıyla kullanıcının yaşamsal verilerini izleyerek güvenliği sağlıyor. 40 ile 50 adetle sınırlı üretilecek cihaz, $385.000 fiyat etiketine sahip olacak. Ayrıca sadece bedeni değil, ruhu da yıkadığı iddia ediliyor.